السلام عليكم. Dans quelques jours, إن شاء الله, nous allons publier la nouvelle version 5.92 du logiciel EasyFarm. وكيما العادة, avant chaque mise à jour, نديرو des vidéos explicatives, نورو فيهم les fonctionnalités ou les modules qui ont été ajoutés في هاد la version. Le premier module qui a été intégré, c'est le mode de paiement TPE, terminal de paiement électronique. Donc هنا le pharmacien باش يكونفيغوري هذا le mode, يروح trésorerie, compte. هنا يخير un compte, soit les comptes existants, soit يكري un nouveau compte. حنا par exemple, on va associer هذا le compte مع le mode TPE. Donc ندخلو هنايا نكوشيو TPE. Une fois le compte TPE sélectionné, نولو هنا كي نروحو la vente نلقاو هاد la case à cocher TPE وهاد le champ باش نكتبو le numéro تاع la transaction. Le mode TPE concerne la vente au comptoir, la vente Chifa, la vente CVM اللي فيها des versements وتاني les versements clients. نديرو un exemple, par exemple نديرو هنا une vente. Bon, bien sûr, la vente تقدر تكون cash ولا تقدر تكون crédit. Donc مادام يكون فيها un versement بال TPE نكوشيو TPE ونديرو هنا ال numéro اللي يخرج لنا في ال ticket اللي هو le numéro تاع la transaction باش من بعد تبقى عندنا l'archive pour la traçabilité ونديرو valider. Donc كي نروحو l'historique يولي عندنا هاد le filtre TPE نقدروا نكوشيو هنايا نعرفوا غير les ventes تاعنا TPE sur une période donnée و bien sûr هنا يخرج لنا باللي c'est une vente TPE و le numéro تاع la transaction. Même chose كي نروحو trésorerie, compte, كي ندخلوا في l'historique, plutôt les détails تاع ال compte يخرج لنا باللي هذه c'est une transaction TPE و la référence تاعها هكا باش تكون عندنا la traçabilité باش نديرو l'état de rapprochement بين واش خدمنا comme TPE واش دخل réellement في ال compte باش كي تكون كاينه anomalie نديتيكتيوها direct. Le deuxième module qui a été intégré, qui est très important pour la gestion تاع les caisses, c'est le système de clôture multisession. من قبل كنا le pharmacien كي يدير la clôture تاع la caisse يكون عنده غير les montants théoriques تاع les vendeurs. في هاد la version يولي chaque vendeur عنده un montant théorique وعنده un montant de clôture. Ça veut dire théoriquement في ال logiciel تكون كاينه une seule caisse, mais physiquement chaque vendeur يكون عنده la caisse تاعه و chaque vendeur يدير la clôture تاع la caisse تاعه هكا باش تكون عندنا une vue globale على les écarts تاع chaque vendeur. نشوفوا réellement comment ça se passe. الحاجه الاولى نروحوا ناكتيفيو l'option هادي تاع la clôture de caisse multisession اكتيفيوها. الحاجه الثانيه نروحوا نديزينيو une caisse اللي هادي تكون la seule caisse théorique في ال logiciel. Donc trésorerie, caisse, par exemple خيرو هاد la caisse numéro 2 نديروها هي la clôture اللي فيها la clôture multisession. هنا كي يجي le pharmacien يدير l'ouverture بطريقه عاديه caisse 2 ويدير ouvrir. Une fois l'ouverture de la caisse effectuée par le pharmacien, هنا chaque vendeur اللي يجي يبدا le service تاعه يجيب la caisse physique تاعه وبدا يخدم عادي. Voilà, نروحو دركا ال comptoir. Supposons عندنا deux vendeurs هنايا واحد سموه محمد واحد سموه عمر كل واحد راه عنده la caisse physique تاعه. La vente يبيع في n'importe quel poste, la vente chifa يسيزي في n'importe quel poste وشنو كي l'encaissement يندار في la caisse physique تاعه. Donc نديرو هنايا un exemple, par exemple هذا فاليدا نديرو le deuxième par exemple يفاليدي بال mot de passe تاعه. هنا من بعد chaque vendeur اللي يكمل le service تاعه يروح يكتب le montant physique تاع la caisse تاعه يروح هنا trésorerie, clôture multisession يدير le mot de passe تاعه ويحط كيما هنا غير دار le mot de passe ولا le فوت le badge يخرج شكون هو l'utilisateur ويحط le montant, par exemple 750 دينار ويحط une observation الا كانت كاينه une observation يكتبها هنايا. Même chose من بعد كي يجي le deuxième vendeur يكمل le service تاعه يحط يدير le mot de passe ويحط le montant تاعه تاع la clôture ويدير valider. هكذا في la fin de journée كي يجي le pharmacien باش يكلوتوري la caisse يروح هنا caisse. Bon, bien sûr هنا يشوف les informations كيما العاده. كي يروح le rapport de caisse عندنا هاد le tableau اللي زدنا فيه des informations يخرجوا le montant théorique تاع chaque vendeur et le montant de la clôture avec l'écart et l'observation. كيما هذا عمر 2000 دينار, la clôture 2000 dinars, écart 0. هذا عنده un écart تاع moins 35 dinars virgule 70. يقدر le pharmacien يدير des corrections هنايا كي تكون كاينه غلطه يقدر يكوريجي. Une fois يشوف كاع les écarts ويشوف كاع les montants تاع la clôture يدير clôturer la caisse كيما كنا نديرو في من قبل يكلوتوري la caisse générale. Voilà, automatiquement le montant تاع les totaux تاع les clôtures يخرج هنايا par défaut ويدير la clôture générale تاع la caisse. Le troisième module اللي غادي نهضروا عليه في هاد la vidéo, c'est le module crédit et recouvrement. C'est un module جديد, c'est une interface اللي تعاون le pharmacien باش يشوف l'évolution تاع le crédit تاع la pharmacie تاعه. نروحوا هنا vente, crédit et recouvrement. نخيروا une période. كي نخيروا la période يخرجوا لنا les ventes et les règlements تاع كاع les clients في هذيك la période, que ce soit pour les ventes libres, Chifa, CVM et les versements libres. هنايا تعطينا une liste تاع les clients تاعنا. Chaque client يخرج لنا total à payer, le versement sur vente و le crédit attribué et le recouvrement في هذيك la période. هكا le pharmacien تكون عنده une vision claire على les crédits attribués et le recouvrement. Donc هنا من تحت عندنا nombre de lignes, le crédit qui a été attribué, le recouvrement, le taux de recouvrement et l'écart. و bien sûr, هنا عندنا des filtres pour approfondir les recherches. On peut filtrer par client, par type, نقدروا نشوفوا les ventes libres, Chifa, CVM ou les règlements. On peut voir par utilisateur. On peut aussi inclure les ventes sans crédit تاع كاع les clients. وهنا ce qui est important, c'est la vue. On peut voir vue par client. نشوفوا chaque client في هاد la période شحال دا crédit وشحال دار recouvrement avec le taux de recouvrement ونشوفوا le tri من ال client اللي دا بزاف ال crédit ونجو هابطين. Même chose pour l'utilisateur, نشوفوا chaque utilisateur شحال مد crédit شحال دار recouvrement, le taux de recouvrement تاعو, bien sûr l'écart. Une autre fonctionnalité très importante في هاد la version concerne les instances. نروحو هنا vente, instance. Supposons هاد le client عنده deux instances. من قبل كنا كي نديرو le traitement تاع les instances في الشيفا ولا في ال comptoir ولا نسوبريميوهم كانوا ils sont considérés comme traités وما كانش تبقى عندنا la traçabilité. دركا زدنا هاد le filtre statut نقدروا نشوفوا les instances en cours ونشوفوا les instances traitées. نديرو un exemple, نروحو par exemple ال comptoir نعيطوا le client يخرجوا لنا deux instances. Supposons que هادي elle va être supprimée و هادي elle va être réglée في le comptoir. دوكا نروحو هنايا les instances. Bien sûr ما غاديش نلقاوهم puisque وحده elle a été supprimée ووحده elle a été traitée في ال comptoir. بصح كي نديرو هنا traiter يخرجوا لنا les instances كاع l'historique تاعهم وعندنا هاد les trois colonnes اللي ينزادوا لنا la date et l'heure تاع le traitement, la trace كيفاش تريتات هاد l'instance و l'utilisateur اللي دار le traitement تاعها. Donc كيما هادي elle a été traitée par vente au comptoir, كي تكون شيفا تخرج لنا تاني شيفا هنايا وهادي elle a été supprimée manuellement. هكا تكون عندنا une vue globale على l'évolution et le traitement تاع les instances تاعنا. والسلام عليكم ورحمه الله.